To je dobrý. Točíme. Teď to točím. Maxové, je to v korytnačička, nechaj ju. No. Nechaj, kočulu. Nechaj ju. Nesmieš ju takto tlačiť, Zlatko. Nesmieš, no. Ty jsi šiko. Tak, papka. Tak korytnačka úplně v pohodě. Za těch... Nechaj hlavičku pre boha živého. Že ju nepokúša. Maxi. To nevím. No, pozor. Už ju nechaj, nechaj. Maxi, nechaj zvieratko. Pekne sa postav, ukáž tatínkovi, že vieš stav. Maxi, hore. Jojoj. Papka? Ono si papka v kľude, že? Vy si papka, no. Jej.